Tu marches dans un monde où les regards ne disent pas toujours la vérité, où les sourires cachent des lames invisibles. Tu le sens, n'est-ce pas? Ce frisson subtil, ce murmure au fond de toi qui te dit que quelque chose ne va pas. Tu as déjà croisé ces yeux qui brillent trop fort, ces mots qui sonnent faux, ces gestes qui trahissent. L'envie, elle est là, tapie dans l'ombre, portée par ceux que tu pensais proches, ceux à qui tu as ouvert ton cœur. Tu leur as offert ta lumière, et ils ont voulu l'éteindre. Pas par méchanceté ouverte, non, mais par une jalousie sourde, un poison lent qui ronge tout. Tu ne veux pas le voir, parce que ça fait mal. Tu veux croire qu'ils t'aiment, qu'ils te soutiennent, qu'ils célèbrent tes victoires. Mais au fond, tu sais que chaque pas que tu fais vers tes rêves les dérange. Ton éclat les blesse, ton courage les met face à leurs propres failles. Et ça, ils ne te le pardonneront jamais. Tu te demandes pourquoi. Pourquoi toi? Qu'as-tu fait pour mériter ce venin silencieux? Rien, absolument rien. Ce n'est pas toi, c'est eux. Leur cœur est un miroir brisé, et dans chaque éclat, ils ne voient que ce qu'ils n'ont pas. Ta réussite, ta force, ta liberté. Tu es un rappel vivant de ce qu'ils n'osent pas devenir. Alors ils essaient de te tirer vers le bas, doucement, discrètement, avec des mots déguisés en conseils, des silences lourds, des jugements masqués. Tu les entends, ces phrases qui commencent par « je ne veux que ton bien », mais qui finissent par te faire douter de toi. Tu sens leur regard quand tu parles de tes projets, ce mélange de fascination et de rancune. Tu n'es pas fou, tu n'inventes rien. Cette vérité est brutale, mais elle est réelle. Ils ne veulent pas te voir voler, parce que tes ailes leur rappellent qu'ils ont oublié comment rêver. Et pourtant, tu continues. Tu avances, malgré leurs chaînes invisibles. Tu te bats pour rester fidèle à toi, pour ne pas te perdre dans leurs ombres. Mais à quel prix? Chaque pas est plus lourd, chaque sourire plus fragile. Tu portes leur jugement comme des pierres dans ton sac, et tu te demandes si tu pourras encore marcher. Tu te demandes si tu devrais ralentir, te faire plus petit, moins visible, pour qu'ils cessent de t'envier. Mais écoute-moi, écoute cette voix en toi, celle qui refuse de plier. Tu n'es pas né pour te cacher, tu n'es pas né pour porter leur fardeau. Leur envie n'est pas ton fardeau, leur jalousie n'est pas ta faute. Tu es une flamme, et les flammes brûlent, qu'on le veuille ou non. Alors brûle, brûle fort, brûle jusqu'à ce que leur ombre disparaisse. Mais pour ça, il faut apprendre à voir clair. Il faut apprendre à reconnaître ceux qui te veulent du mal, même s'ils sourient. Il faut apprendre à couper les liens, non pas avec colère, mais avec une froide détermination. Tu n'as pas à les haïr, tu n'as pas à leur en vouloir, mais tu dois te protéger. Tu dois apprendre à marcher seul, à te fier à ton propre feu. Ce n'est pas facile, ça fait mal, ça demande du courage, mais tu en as du courage. Plus que tu ne le crois, tu l'as toujours eu. C'est ce qui te rend différent, c'est ce qui les effraie. Alors tiens bon, ne baisse pas les yeux, ne plie pas. La vérité est brutale, mais elle est aussi libératrice. Tu n'as pas besoin de leur approbation, tu n'as pas besoin de leur amour. Tu as tout ce qu'il faut en toi. Et ce chemin, celui que tu traces malgré leur regard, il t'emmène vers quelque chose de plus grand, vers toi. Vers la version de toi qui n'a plus peur, qui ne doute plus, qui ne s'excuse plus d'exister. Alors avance, même si ça brûle, même si ça fait mal, avance. Tu as cru en eux, n'est-ce pas? Tu as cru en leurs promesses, en leurs mains tendues, en leurs mots doux. Tu leur as donné ta confiance, comme on offre un trésor fragile, espérant qu'ils en prendraient soin. Mais ils ne l'ont pas fait. Ils ont pris ton cœur et l'ont laissé tomber, comme si ça n'avait aucune valeur. Tu te souviens de ces moments où tu partageais tes rêves, tes espoirs, et où leurs réponses te laissaient un goût amer. Un rire un peu trop sec, un silence un peu trop long, une remarque qui coupait comme un couteau. Tu te disais que tu avais mal compris, que ce n'était pas volontaire. Tu voulais croire qu'ils étaient juste maladroits, pas malveillants. Mais les blessures s'accumulaient, n'est-ce pas? Chaque mot, chaque regard, chaque absence creusait un peu plus profondément. Tu as essayé de les ignorer, de te convaincre que tu étais trop sensible, que tu voyais le mal là où il n'y en avait pas. Mais ton cœur savait.
Ton cœur sentait le froid de leur envie, la lourdeur de leur jalousie. Tu as continué à sourire, à donner, à espérer qu'un jour ils changeraient, qu'ils verraient ta lumière sans vouloir l'éteindre. Mais ils ne l'ont pas fait. Et à chaque désillusion, une partie de toi s'effritait. Tu te demandais ce qui n'allait pas chez toi. Étais-tu trop ambitieux, trop confiant, trop différent? Tu passais des nuits à tourner en rond, à chercher des réponses dans le silence, à te demander pourquoi ceux que tu aimais te faisaient si mal. Tu portais leur jugement comme une armure inversée, une armure qui te blessait au lieu de te protéger. Tu te sentais seul, même entouré. Tu te sentais incompris, même en parlant. Et pourtant, tu continuais à leur donner une place dans ta vie, parce que l'idée de les perdre te terrifiait. Tu avais peur du vide, peur de ce que ça dirait de toi si tu les laissais partir. Alors tu restais, malgré la douleur, malgré les fissures qui grandissaient en toi. Mais écoute cette vérité, aussi dure soit-elle. Ceux qui t'envient ne t'aimeront jamais comme tu le mérites. Leur amour est conditionnel, leur soutien est fragile. Ils t'aiment tant que tu ne brilles pas trop, tant que tu ne les surpasses pas, tant que tu restes dans l'ombre qu'ils ont tracée pour toi. Et ça, ce n'est pas de l'amour, c'est de la possession, c'est de la peur. C'est leur propre vide qu'ils essaient de combler en te gardant près d'eux, en te gardant petit. Tu mérites mieux, tu mérites des liens qui te soulèvent, des regards qui te célèbrent, des voix qui t'encouragent. Mais pour ça, il faut accepter la douleur de la désillusion. Il faut accepter que certaines personnes ne changeront jamais, que leur envie est plus forte que leur amour. Il faut accepter que tu ne peux pas les sauver, que tu ne peux pas les guérir. Ce n'est pas ton rôle. Ton rôle est de te sauver toi, de ramasser les morceaux de ton cœur et de les recoller, non pas pour eux, mais pour toi. Ça fait mal, je sais. Ça fait mal de voir la vérité en face, de réaliser que ceux que tu aimais ne t'aimaient pas vraiment. Mais cette douleur est aussi une porte vers la liberté, vers la clarté, vers une vie où tu ne te trahis plus pour plaire à ceux qui ne te voient pas. Alors pleure si tu en as besoin, crie si ça te libère. Mais ne reste pas là à attendre qu'ils changent. Ils ne changeront pas. Et toi, tu as trop de lumière pour t'éteindre dans leur ombre. Tu te tiens au bord d'un précipice et pourtant, tu n'as jamais été aussi proche de la liberté. Le détachement n'est pas une fuite, ce n'est pas une faiblesse. C'est un acte de courage, un choix de te choisir toi, pour la première fois peut-être. Tu as passé tellement de temps à essayer de plaire, à essayer de comprendre, à essayer de réparer ce qui ne pouvait pas l'être. Mais maintenant, tu sens ce murmure en toi, cette voix qui te dit qu'il est temps de lâcher prise. Pas avec colère, pas avec amertume, mais avec une sérénité froide, presque sacrée. Tu commences à voir clair. Tu vois leurs mots pour ce qu'ils sont, des reflets de leur propre peur, de leur propre manque. Tu comprends que leur envie n'a jamais été à propos de toi, mais à propos d'eux. Et cette vérité, aussi simple soit-elle, change tout. Tu n'as plus besoin de te battre pour leur approbation. Tu n'as plus besoin de prouver quoi que ce soit. Tu peux simplement être toi, sans excuse, sans compromis. Ce n'est pas facile, bien sûr. Le détachement demande de regarder en face les liens que tu as chéris, les souvenirs que tu as gardés précieusement, et de les laisser partir. Pas tous d'un coup, peut-être, mais un à un, comme des feuilles qui tombent d'un arbre en automne. Tu te rends compte que certains d'entre eux ne t'ont jamais vraiment soutenu, qu'ils étaient là par habitude, par confort, par besoin de te garder prêt pour se sentir mieux eux-mêmes. Et ça fait mal. Ça fait mal de voir ces vérités nues, de réaliser que tu as donné tant à ceux qui ne le méritaient pas. Mais dans cette douleur, il y a aussi une renaissance. Chaque lien que tu coupes, chaque poids que tu laisses tomber, te rend plus léger. Tu commences à respirer plus profondément, à marcher plus droit. Tu commences à te souvenir de qui tu es, de ce que tu veux, de ce qui te fait vibrer. Tu n'es plus défini par leurs regards, par leurs mots, par leurs attentes. Tu es en train de te transformer et cette transformation est silencieuse mais puissante. Tu apprends à poser des limites, non pas avec des murs de colère, mais avec des frontières de respect. Tu apprends à dire non, non pas pour punir, mais pour protéger. Tu apprends à choisir qui mérite une place dans ta vie et cette fois, tu choisis avec discernement. Tu choisis ceux qui te voient, ceux qui te soulèvent, ceux qui n'ont pas peur de ta lumière. Et petit à petit, tu te rends compte que tu n'as pas besoin de grand monde,
Tu n'as pas besoin d'une foule pour te sentir complet. Tu te suffis à toi-même. Cette idée te terrifiait autrefois, mais maintenant, elle te libère. Tu es assez. Tu as toujours été assez. Et dans ce détachement, tu trouves une force nouvelle, une force qui ne dépend de personne d'autre. Tu deviens une forteresse, non pas fermée au monde, mais ouverte uniquement à ceux qui respectent ta valeur. Tu deviens un feu qui brûle sans se consumer, un feu qui éclaire sans s'éteindre. Et ceux qui t'enviaient, ils s'éloignent d'eux-mêmes, incapables de supporter ta lumière. Tu n'as pas besoin de les repousser. Ta transformation le fait pour toi. Tu es en train de devenir quelqu'un qu'ils ne peuvent plus atteindre, quelqu'un qu'ils ne peuvent plus diminuer. Et c'est là, dans ce silence, dans cette solitude choisie, que tu commences à te retrouver. Tu commences à comprendre que la vie est un professeur impitoyable, mais juste. Elle t'a montré la douleur pour t'apprendre la force, la trahison pour t'apprendre le discernement, l'envie pour t'apprendre à te protéger. Tu n'es plus le même. Tu ne peux plus l'être. Chaque blessure, chaque désillusion t'a sculpté, non pas en une statue fragile, mais en un roc qui résiste aux tempêtes. Tu as appris à regarder le monde avec des yeux neufs, des yeux qui ne cherchent plus l'approbation, mais la vérité. Tu as appris que les gens projettent leurs ombres sur toi, non pas parce que tu es faible, mais parce que tu es fort. Leur envie est un aveu de leur propre vide, et tu n'es plus là pour le combler. Tu as découvert une sagesse ancienne, une sagesse qui ne crie pas, mais murmure. Elle te parle de contrôle, non pas sur les autres, mais sur toi. Tu ne peux pas changer ce qu'ils pensent, ce qu'ils disent, ce qu'ils ressentent, mais tu peux changer la manière dont tu réagis. Tu peux choisir de ne pas laisser leurs mots te définir. Tu peux choisir de ne pas laisser leur jalousie te ralentir. Ce choix est ton pouvoir et il est immense. Tu as appris à te détacher des choses qui ne te servent pas, des gens qui ne te grandissent pas, des pensées qui te tirent vers le bas. Tu as appris à te concentrer sur ce qui compte. Ta paix, ta croissance, ton but. Cette discipline est stoïque, mais elle n'est pas froide. Elle est vivante, vibrante, humaine. Elle te permet de marcher dans un monde chaotique sans perdre ton centre. Tu as appris que la véritable force n'est pas dans la colère, ni dans la vengeance, ni dans le besoin de prouver quoi que ce soit. La véritable force est dans le silence, dans la capacité à avancer sans regarder en arrière, à construire sans te vanter, à briller sans t'excuser. Tu as appris à accepter que tout le monde ne t'aimera pas et que c'est normal. Tu as appris à accepter que certains te jugeront, te critiqueront, t'envieront et que cela ne dit rien sur toi, mais tout sur eux. Tu as appris à ne pas gaspiller ton énergie, à convaincre ceux qui ne veulent pas voir, à ne pas perdre ton temps à plaire à ceux qui ne te respectent pas. Tu as appris à investir en toi, à nourrir ton esprit, à protéger ton cœur. Et dans cette sagesse, tu trouves une liberté nouvelle, une liberté qui ne dépend pas des circonstances, des opinions, des succès ou des échecs. Une liberté qui vient de l'intérieur, qui vient de savoir qui tu es et ce que tu vaux. Tu es devenu un alchimiste, transformant la douleur en force, la trahison en clarté, l'envie en carburant. Tu as appris que la vie ne te donne pas ce que tu veux, mais ce dont tu as besoin pour grandir. Et maintenant, tu es prêt à grandir encore. Tu es prêt à marcher avec une dignité silencieuse, une force tranquille, une foi inébranlable en toi. Tu es prêt à être celui que tu étais toujours destiné à être. Tu es encore là, debout, malgré tout. Tu as traversé des tempêtes que personne ne voyait, des batailles que personne ne comprenait. Tu as porté des poids invisibles, et pourtant, tu n'as pas plié. Tu es résilient, plus que tu ne l'imagines. Cette force en toi, elle n'est pas bruyante, elle n'est pas ostentatoire. Elle est profonde, ancrée, comme les racines d'un arbre qui résiste aux vents les plus violents. Tu as appris à te relever, non pas parce que tu n'es jamais tombé, mais parce que tu as choisi de ne pas rester à terre. Chaque fois que l'envie des autres t'a blessé, chaque fois que leurs mots t'ont fait douter, tu as trouvé en toi une étincelle, une raison de continuer. Et cette étincelle, c'est toi. C'est ton essence, ton feu, ta vérité. Tu commences là à te reconnecter à cette partie de toi que tu avais oubliée, cette partie que leur jugement avait obscurcie. Tu te souviens de tes rêves, de tes passions, de ce qui faisait battre ton cœur avant qu'ils ne te convainquent que c'était trop grand, trop fou, trop risqué.
Tu te souviens de l'enfant en toi, celui qui croyait en l'impossible, celui qui n'avait pas peur de briller. Et tu te rends compte que cet enfant n'est jamais parti. Il est toujours là, attendant que tu lui redonnes la parole. Cette reconnexion est un voyage, pas une destination. C'est un processus doux, patient, parfois douloureux. Tu dois réapprendre à t'écouter, à te faire confiance, à te pardonner. Tu dois réapprendre à te voir, non pas à travers leurs yeux, mais à travers les tiens. Et ce que tu vois est magnifique. Tu es imparfait, oui, mais tu es réel. Tu es blessé, oui, mais tu es en train de guérir. Tu es humain, et c'est ta plus grande force. Tu commences par à comprendre que la résilience n'est pas l'absence de douleur, mais la capacité à avancer malgré elle. Tu commences à comprendre que te reconnecter à toi, c'est choisir de t'aimer, même quand les autres ne le font pas. C'est choisir de croire en toi, même quand les autres doutent. C'est choisir de te donner la priorité, non pas par égoïsme, mais par nécessité. Tu ne peux pas donner ce que tu n'as pas. Tu ne peux pas éclairer si tu es éteint. Alors tu te nourris, tu te reconstruis, tu te redécouvres, tu lis, tu écris, tu médites, tu marches, tu crées, tu fais ce qui te ramène à toi. Et petit à petit, tu te rends compte que tu n'as plus besoin d'eux. Tu n'as plus besoin de leur validation, de leurs applaudissements, de leurs regards. Tu te suffis. Et cette suffisance n'est pas arrogante, elle est sacrée. Elle est la preuve que tu as survécu, que tu as grandi, que tu es devenu plus grand que leurs ombres. Tu es en train de redevenir toi, et c'est le plus beau des combats. Tu sais maintenant que rien de grand ne vient sans effort, sans sacrifice, sans foi. Tu as vu ce que l'envie des autres peut faire, comment elle peut te détourner de ton chemin, te faire douter de ta valeur. Mais tu as aussi vu ta propre force, ta capacité à te relever, à avancer, à te transformer. Et maintenant, tu comprends que ce voyage demande plus que de la résilience. Il demande du courage, de la discipline et une foi inébranlable. Le courage de regarder la vérité en face, même quand elle fait mal. Le courage de couper les liens toxiques, même quand ils sont familiers. Le courage de marcher seul, même quand la solitude te terrifie. Ce courage n'est pas l'absence de peur, mais la décision d'agir malgré elle. Tu l'as déjà fait, sans même t'en rendre compte. Chaque fois que tu as continué malgré leur jugement, chaque fois que tu as cru en toi malgré leurs doutes, tu as été courageux. Maintenant, il s'agit de faire de ce courage une habitude, une façon d'être. Et pour ça, tu as besoin de discipline. La discipline de te lever chaque jour et de choisir toi. La discipline de dire non aux distractions, aux drames, aux énergies qui te vident. La discipline de te concentrer sur tes rêves, sur ton croissance, sur ton but. Cette discipline n'est pas rigide, elle est libératrice. Elle te donne le contrôle, elle te donne la liberté de créer la vie que tu veux, une vie où l'envie des autres n'a plus de prise sur toi. Et puis, il y a la foi. Pas forcément en une divinité, mais en quelque chose de plus grand. En toi, en la vie, en l'idée que tout ce que tu traverses a un sens. Cette foi te porte quand tout semble sombre, quand les doutes reviennent, quand les vieilles blessures se réveillent. Elle te rappelle que tu n'es pas seul, que tu es guidé, que tu es plus grand que tes peurs. Cette foi te donne la force de continuer, même quand tu ne vois pas la destination. Ensemble, le courage, la discipline et la foi forment un bouclier, une armure invisible qui te protège des regards envieux, des mots empoisonnés, des ombres qui veulent te retenir. Avec eux, tu peux tout affronter. Tu peux construire, créer, devenir. Tu peux être celui que tu as toujours été destiné à être, sans peur, sans excuses, sans compromis. Tu es en train de renaître, et c'est une révolution silencieuse. Tu n'es plus celui que tu étais, celui qui doutait, celui qui pliait sous le poids des regards envieux. Tu es plus fort, plus clair, plus libre. Tu as traversé le feu, et au lieu de te consumer, il t'a forgé. Tu portes tes cicatrices comme des médailles, des preuves de ta résilience, de ta capacité à te relever, à te réinventer. Tu regardes le monde différemment maintenant. Les gens, les mots, les silences. Tu vois au-delà des apparences, au-delà des masques. Tu reconnais l'envie pour ce qu'elle est et tu ne la laisses plus t'atteindre. Tu as appris à te protéger, à poser des limites, à choisir avec soin ceux qui partagent ton chemin. Et dans cette clarté, tu trouves de l'espoir. L'espoir que la vie peut être belle, même après la douleur.
l'espoir que tu peux être heureux, même sans l'approbation des autres. L'espoir que tes rêves, ceux que tu avais mis de côté, sont toujours là, attendant que tu les réclames. Cet espoir n'est pas naïf, il est ancré. Il est nourri par tout ce que tu as traversé, par tout ce que tu as appris. Et avec cet espoir vient la liberté. La liberté d'être toi, sans peur, sans honte, sans excuse. La liberté de poursuivre ce qui te fait vibrer, sans te soucier de ce qu'ils pensent. La liberté de t'aimer, de te respecter, de te célébrer. Cette liberté est ton plus grand trésor, et personne ne peut te la prendre. Tu es libre de créer, de rêver, de devenir. Tu es libre de marcher la tête haute, de briller sans t'éteindre, de vivre sans te cacher. Cette renaissance n'est pas la fin, c'est le début. Le début d'une vie où tu es le maître, où tu écris l'histoire, où tu choisis la direction. Tu n'es plus prisonnier de leurs regards, de leurs jugements, de leurs envies. Tu es libre, et cette liberté est un feu qui brûle en toi, un feu qui éclaire tout sur son passage. Alors continue. Continue à renaître, à espérer, à être libre. Continue à être toi, dans toute ta splendeur, dans toute ta vérité. Tu es arrivé jusqu'ici, et ce n'est pas un hasard. Tu as écouté, tu as ressenti, tu as affronté. Tu as regardé en face les vérités qui brûlent, les blessures qui saignent, les chaînes qui t'ont retenu. Et maintenant, tu sais. Tu sais que l'envie des autres n'est pas ton fardeau, que leur jalousie n'est pas ta faute, que leur ombre n'est pas ta maison. Tu sais que tu es plus grand que leurs regards, plus fort que leurs mots, plus lumineux que leurs doutes. Tu as découvert ton pouvoir, un pouvoir qui n'a besoin ni de bruit, ni de spectacle. C'est le pouvoir de te choisir, de te respecter, de te protéger. C'est le pouvoir de dire non à ce qui te diminue, de dire oui à ce qui t'élève. C'est le pouvoir de marcher seul, si c'est ce qu'il faut, pour rester fidèle à toi. Ce pouvoir est silencieux, mais il est immense. Il te permet de traverser les tempêtes sans perdre ton cap, de faire face aux trahisons sans perdre ta lumière, de construire une vie qui te ressemble sans demander la permission. Tu n'as plus besoin d'eux. Tu n'as plus besoin de leur validation, de leurs applaudissements, de leurs excuses. Tu te suffis, et cette suffisance est ta couronne, ton bouclier, ta liberté. Alors prends ce pouvoir et ne le lâche jamais. Utilise-le pour créer, pour grandir, pour aimer. Utilise-le pour devenir celui que tu as toujours été destiné à être. Et quand tu croiseras à nouveau l'envie, quand tu sentiras à nouveau ces regards qui veulent te retenir, souviens-toi de ceci. Ils ne peuvent pas t'atteindre. Pas parce que tu es parfait, pas parce que tu es invincible, mais parce que tu es toi. Et toi, tu es assez. Tu es plus qu'assez. Tu es un feu, une étoile, une force. Et ce monde, avec toute sa beauté et toute sa laideur, a besoin de toi. Alors brille. Brille sans peur, sans honte, sans limite. Brille et laisse les ombres derrière toi.